Ci kan tum si. Sile kan caan tam a hi kan program te hi Pathian in tikcu caan ṭha caan sunglawi ti um tak in pekmi sungah in tek pi le pu le nu le pa in an tunu an fanu Pathian niang kum khat kimnak tiah Bawipa in an lungawi simnak te tuah kan duh. Tuni ah kawhhran zate sawm in tivekte tuah thei dingin caan ṭha caan sunglawi in pektu kan Pathian hmai cun thangṭhat in seh. Kan program man dan ding te hi a kan siarnak kan ei le ding thlacamnak te man kan ei ti ding. Te thawknak hla kan zapi kan duh ding maw thlacam ṭheh le 311. Cuthei in tek lam i lungawi thusimnak le thlacam a ṭul mi tete pi le pu nen in seh, nu le pa nen in seh, lungawi thusimnak caan a si ding i, zapi thlacamnak lungawi thusimnak kan nei tlang ding i, innsang nih hrang, pi le pu hrang le Pathian te innsungsang hrang zapi thlacamnak kan nei ding i, netnak amen. Kan mangtlang le nak dingah Pa Hlen netnak in tuah leh ding. Cuthei in Thuthang ṭha simnak si ding i, Pastor. Le cuthei in in tek lam in nauhak muahmuah lungawi thusim, an lungawinak ah ti nauhak muahmuah laksawng te zemnak kan ngah ding. Cuthei in birthday cake khuainak a si ding i, cu cake khuai lan tiah Siapa in Pathian kum khat kimnak Pathian mailam hrang le lungawi thusimnak Siapa in Pathian niang hrang rori ah thlacamnak in nei sak ding i, cutin cake kha khuai dingah meisa pakhat te a vang sak ding i, a nu le a pa in Siapa kut ta meisa te kha cake tlun ah a vang ding i, cutin happy birthday hla sak ding i kan khuai in, cutin caan mang ding kan si. Cutin ṭul mi tete, thaizing lam program tete, kawhhran lam in ṭul mi tete kan awknak si ding i, neta bik ah bannak, thluasuahnak hla kan sak ding i, Siapa thluasuahnak kan caan kan neiter ding. Cuthei in rawl cu a um ding ka zum. Cumi ruangah hin rawl hrangah hin Pa Kio in thlacamnak in nei sak ding i, cuti te hin kan caan tlang ding kan si. Hmaisa bik ah Baibal kan siar ta ding. Salm 22, cang 9, cang 10 nak te ka siar ding. Ka nu ih pum sung ihsin dam tein i suahtertu cu nangmah na si. Ka nu ih hnawi ka fawh lai khalah him tein i kilkhawitu cu nangmah na si. Ka suah ve tein nangmah ka lo rinsan. Ka suah ihsin nangmah cu ka Pathian na si. David ih Pathian hnenih lungawi thu a simnak kan hmu. Pahranak, ka suah ve tein nangmah ka lo rinsan. Ka suah ihsin nang cu ka Pathian na si. Hi kan tunu Rachel Niang Len a nu pum sung ih a suah ahcun a thei aw lo ding. Mi nauhak, lo khal nauhak suak cio kan si. Asinain hitawk zawn te a fiang zetmi cu tuni kan tunu tein zianghman thei aw lo man sehla nu le pa zumnak, pi le pu zumnak a tlawm ti hi Baibal sung kan hmuh theimi a si. Ziangah ti a si le Baibal kan zoh tikah hin Sodom le Gomorrah khi an sual tuk ruangah ziang thei lo nauhak te an thi thu kan hmu. Cuthei in hi Nineveh khuapi lala hi Pathian in ziangman tak le vak a nei lo. Nu le pa zumtu muahmuah siangpahrang tiangin Pathian hnenah sual a sir tikah Pathian in Jonah hnenih a simmi nauhak tingkhat le a cek kha thei lo. Cumi khi ka zaangfah hai a si, tin Jonah hnenih a simmi kan thei. Tuni tuisun ah hin he Rachel Niang hi Rachel Suh Nei Thiang hi nu ih pum sung ih Pathian in tuni tiang a thangter kum khat pi le pu nu le pa in lungawi thusimnak hi ti na ten kan suak ti lungawi yang ngai si. In tek le lam in hiti vek tein nan tuahmi hi a sunglawi taktak. David siangpahrang Bawipa in Bible Salm hlabu sungah hin lungawi thusimnak a nganmi tampi kan hmu. Cumi sungah a mak zet pakhat te a sim duhmi cu David ih lungawi thusim dan hi a mak tuk kan timi sungah khin ka ruat rero ih kan nunnak sungah a ziang vek a si duh, a sim duh ding maw ti hi kan nunnak ka ruat ṭheumi ziang a si. David hi ral an do, ralkap pawl thawn ral an do ih A ti a hal tuk. Thih le thih, thih nun nun ral lo a si cu maw? Ni ling lak a ral lo a si. Thih, thih nun ral lo a si. Tikah a ti a hal tuk i ralpuan in Bethlehem tikhur kha a kulh ṭheh. Bethlehem tikhur khi tidai te khi in ning la maw tiah a au ruangro. Ralkap pawl i siangpahrang bawipa i duhmi tiah ral an nor, an nor ti an kha i siangpahrang bawipa a pek. Siangpahrang bawipa in ka ralkap pawl i thih ngam in tidai a khaimi cu kei in ka tlak lo tiah thawinak a pek i leilung a bung. Tuni thawinak kan ti lungawi cu sim ti hi. Siapa i sim ṭheumi ka pa hi hramlak ah sunlu pakhat te a ton khalah a ei men lo. Thla a cam mai lungawi cu sim thla a cam. Thei min pakhat te ei la le thla a cam mai sa kher kher. Khuapi bual in mawngmen pa bangin ti ṭonglan mi a cang e a ti. Tuni tu cun sim duhmi cu David in a Bawipa hi ka ralkap pawl i ti khaimi ka in a ralkap pawl i thisen in ding ka bang ding ual tiah tidai kha leilung ah a bung i thawinak a pek. Siangpahrang a sinak i ralkap pawl i tidai khaimi cu tidai halriam zet i in ding cu a phu zet ko. Nain David Pathian mi ti cu amah cu tihal ziangmaw zat a tuar ke. Tuni kha leilung a bung i thawinak a pek. Tuni tu sun ah hin kum khat kimnak a ṭhel cu ei thiang. Nu le pa in kan fanu te, kan tunu te hi Bawipa in kan thluasuah sunglawi kan comi a si. Tuni ah hin a ṭhannak, mailam i a nunnak ram cu nu le pa in kan tuah cin thei, kan tuah thei cin ti ti a si. Ziangmaw a ṭhannak a fimnak Bawipa kut ah kan lan ti i tuni hi thawinak tumpi Pathian nih a lungawi cu sim. Ai thawinak tuahmi a si. Tawk hmun ah ratu kan zate in kan nunnak kan tikcu kan program te hi Pathian nih a hlannak kan nei ta ding. Ron biak men a si. Tuisun tu ni tiang damnak caan ah hmun lam i hruaitu hmasa bik ah Pathian min thangṭhat in ko seh. Amen. Tuisun kei hi ṭongkam thiam lo ka si, lungawi si ka lungawi ti ti. Cumi pawl mi si ṭongkam thiam lo ka si. Tuisun tu ni hi Rachel a kum khat kim tiang Pathian in lam hruai i tu vekin kanmah a nu le pa in ziang hman tuah theimi le ziang an nei lo, a pi le pu in ziangkim an ti sak in kan tuah duh, kan ti a pi le pu in ziangkim tuah sak in cu par kha a lungawi cu lawng si lo in kau kan pi unau sungkhat minung hi ti zat nan ratnak parah kannih in ziang hman lo pek theimi le ti theimi kan nei lo, sinain Pathian in duhdawtnak parah pakhat cio nunnak ah Pathian nih a thar in thluasuahnak lo pek hram seh. Lungawi thusim ti vek hi ka thiam zawng si len lo ke. Cunah a pu nih ṭul sam hi um sia, pu nih ron sim sa ding in zan in mah lungawi. Amen. Kan lungawi ngaingai. Tuzan hi a buai kan caan hi a cipciar nasa. Kan mino pawl le gospel an feh le kanmah sung lamah le mithi kan nei. Thiraltu kan si. Zing kan mak pei maw minung kan um pei maw ci, kan thin kan thin khan kan buai nasa. Tuah lo ding ti le ziangkim kan ralring ṭheh zo, birthday le thawn thei si fawn lo tikah tuah le a ṭul fawn si. Tin, nannih khal in Pathian mithmai zoh in kan ngawinak ah in tel ti zongah nan zate khal in ka lo sim. Kan pastor pa khal tuni hi khi gospel nak ah feh ve ding a si nain, kan tunu te birthday tuah ding kan si ruangah kan inn ah tang in caan i peknak parah tampi nunnak kan nei si kha pastor pa sim kan duh. Cule kan unau lam in ratu pawl khal in zate parah tampi nunnak kan nei si kha sim kan duh. Kanmah ve dan cun special deuh tuah kan duh nan kan ti si tawk ti si mai maw? Nan si. Kan lungawinak hi tampi a si nain kan ti thei sun cu hi tiang lawng si. Le thlacam sak ding kan duhmi cu kan naute a si hi tuni tiangah kum khat a kim tiangah Pathian in buainak, harnak le natnak tampi sung ihsin humhim ih kan cak tein tuni tiang lamhruainak parah lungawi thu in sim sak ding ih, le hmailam caan khalah nu le pa le pi le pu lam cun zianghman an taksa hrangah siseh, an thlarau hrangah siseh, zianghman kan lam in ti thei sakmi bawm theimi kan lo ih, Pa Pathian amah ih, amah kan ruat dan Pathian in hmailam nunnak ah amah hman tlak fanu ṭha a si theinak dingah thlacamnak thawn bawm ṭha le thawm thei le thawl kan sawmmi te le thawl khan le thawl lo khan le thawl khan le in tepsak cio dingah pa kan lo dil. Ruth, aw Bawipa kan Pathian, hi Rachel sung ih birthday ah a ratu kan zate in kan Pathian nung le thianghlim tuisun caan ah hi inn ka sungsang ih an tumtahmi le saduhthahmi famkimtertu Pa Pathian na hmin kan lo thangṭhat a si. Bawipa kan Pathian, hi na duhdawt zetmi, na semsuahmi, nangmah ih sersiammi hi Rachel kum khat kimnak tla Bawipa kan Pathian, nu le pa, hringtu nu le pa in seh, pi le pu ih an duhsaknak le an tumtahmi tuisun caan ah Bawipa an tuahmi ziangtinkim hi nangmah ih theihpimi si aw sehla, Bawipa nangmah in sunlawinak hmuahhmuah tuisun caan ah co hram aw. Pa Pathian, hi na fanu te in Bawipa hmailam caan nangmah mithmai ṭha cotu le na duhzawng minungtu le Bawipa nangmah lo rinsantu le Bawipa peng le hnam le pi le pu le sung le te zate ih rinsanmi nangmah ṭihzatu fanu ṭha a hung suah sin vingvo ding tla a lamtluan nangmah in lam na hruai, nangmah in na kilven ih nangmah in thaw na suah ih na umpi ringring ding khal tuisun caan ah na kehram ah thla kan cam leh sal a si. Pa Pathian, tuisun caan an tuahmi ziangtinkim hmuahhmuah hi Bawipa Pathian nangmah in na theihsak. Inn ka sungsang pi le pu an tumtah saduhthahmi le nu le pa an tumtah saduhthahmi khal theihsaktu Pa Pathian nangmah na si. Hlawhtlinnak neitu Bawipa nangmah na si. Nangmah lo rinsan in le ziangtinkim na hnen lungawi thu sim thei dingtu pi le pu thawk ihsin an si cio ding le hi an fanu te le an tunu te hrangah duhsaknak taktak thawn nangmah hnenah nitinte thla camsaktu le Bawipa kan Pathian a kekar lainak dingah ziangtinkim tawlrel thiamsaktu si vingvo ding khal pumpak cio an nunnak ah nangmah thlawsuah in lam hruai vingvo hram aw. Tuisun caan ih Bawipa hi kan caan ṭha in hmantermi tla he lungawi thu sim cawk lo kan nei. Rundamtu Bawipa Jesuh Khrih min in lungawi tein thla kan cam tlang Pa Pathian. Amen. Sile tuah in thangṭhat thawn peknak siapa kan sawm. Ih tuzan ih kan thu dingah cun a ziang a si khalle tawiten kan feh ding ih kan Baibal ca sin ah hin suahcam timi kha a ummi tete kan zoh pei. Thukam hlun ah pakhat a um ih cun Job thuanthu ah pakhat te a um ih cun thukam thar ah pakhat te a um. Job thuanthu ih thukam, Job thuanthu ih ummi cu kan Baibal tla cun um lo, Baibal letmi a dangdang ah cun a um. Semtirnak bung 4, bung 40, cang 21 ah. Cuvek ngaingai in a ni thumnak ni Faro siangpahrang suahcam ah Faro in a kut hnuai ih bawi pawl hmuahhmuah hrangah puai a tuah ih timi ṭongfang kan hmu. Semtirnak bung 40, cang 20. Cumi hlante ah thawnginn sungah Joseph in mang a letsakmi pa, siangpahrang sabit khuat hai zemtu pa le siangpahrang hmuksuangtu, hmuksuang lak ih sabu hmu, chief cook, khuat kengtu pa kha cun a mang ih a hmuhmi sabit hri, hri thum an rung zam ih an rah ih, cumi sabit ti kha ka cot ih siangpahrang ka pek sal a ti. Tuihnu ni thum ah siangpahrang in puai a tuah ding ih siangpahrang in thawnginn in lo suah ding in na luat ding, cutikah in hngilh hlah aw tiah a cah ta. Cule cuvek thotho in hmuksuangtu pa baker, chief cook cu baker, chief baker si. Job thuanthu ah bung 1 cang 4 ah a fapa pawl cun a haha tein rawl ei puai an tuah ṭheu ih hmun khat ah rawl an ei khawm ṭheu, an farnu pawl tla an sawm ṭheu. Anih kha Mirang ca te siar a ṭulnak te um ih nain Job hin fapa pasarih le fanu pathum a nei. Pa Thian Khan Thang in kha fapa pasarih ti lo, fanu pasarih le fapa pathum ka ti. A ling le ka rak ṭong mi si. Hinah cun ziangtin um ti le, every year, kum tinte, when Job's sons had birthdays, kum tinte birthday, Job ih fapa pawl kha birthday an nei cio, nei pei cu ti aw, kum khat sung kan birthday cu lan thei si lo cu. Amah ni te ah, tuisun kha a ni ah khen, a ni khen te kan tuah. They invited their brother and sister to join them. An unau pawl kha an sawm aw ih, an farnu tla an sawm ih, for a celebration. Hi birthday party tuah ih, nomnak tuah ih, lungawinak tuah kha an tuah ṭheu ti kha himi New Living Translation ah cun in sim. Curuangah khakha birthday a pahnihnak si ih, kan pianthar tikah kan tisa lam ih kan tuahmi hmuahhmuah kha kan tansan ding ih, tuvek ih birthday kan tuahmi kha, tuvek ih suahcam thawitak kan tuahmi kha Pathian lam a hoihmi, Pathian thangṭhatmi, thluasuah donnak, thluasuah conak a si ringring ding ti hi tuisun ni ah kan sim duhmi si. Cuticun Isaiah 62, cang 1 ihsin cang 5, 6, cang 7 tiangah a tawi zawng ka siar ding. Maw Jerusalem, Jerusalem hi minung ih ṭhim thu, Jerusalem mi pawl, Jerusalem fanu tivek pawl tla hlaphuahtu le Baibal ca ka um pek. Kanmah kha in sawh duhmi si. Maw Jerusalem, nehtu na si kha miphun hmuahhmuah in an hmu ding, miphun hmuahhmuah in an hmu ding. An siangpahrang pawl khal in na sunlawi zia an zoh ding. Bawipa hrangah a mawi zetmi siangpahrang lukhum vek na si ding. Maw Jerusalem, Bawipa hrangah a mawi zetmi siangpahrang lukhum vek na si ding. Na hmin thar cu Pathian na parah a lung a awi ti a si ding. Tuisun ni ah Pathian lam ihsin birthday kan tuah tikah Pathian lungawinak si, Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Ka thuthang ka simmi cu hi zat si. A lungawi. Tuah hin, a pawl, hi Rachel, Rachel in ka suah caan rat tum muahmuah na ka rualpi pawl laksawng ka pek ding an ti. Na pawl dah mi nan ding ding ih, tu ih, nu le pa in anmah in an timtuahmi te na pawl laksawng peknak a si ding, na pawl nan te nan i pe maw, laksawng pek nan ding in. Cule na pawl nan pe maw? Na pawl, na pawl. David, na lukhuh ko, David, na lukhuh ko. Lungawi ti. Khawi, khawi, lungawi ti. Inda, khawi, khawi. Ayo, khawi, khawi, ka thin heng dan ti. Thu lo long sak mara. Khawi, khawi, khawi. Thlacamnak in nei sak ding. Cu ṭheh in a thlacam ṭheh le ve ten, Siapa in, mi tete cun, thei le pakhat te a vang sak ding in a nu le pa in mai tuak in, te hin mai ah an pathum ten, Pathian kan pali ten, misa an vang ding i, an tu birthday kan sak ding maw, cutin, cik kan khuai ding. Kan pe khuai ding maw? Cule thlacamnak kan nei ta ding. Fapa Jesuh Khrih in duhdawttu kan Pathian, na min kan lo thangṭhat. Tuihsun ni ah hi na fapa Van Biak Sang le na fanu Sui Sui Mawi in hi Rachel Sunei Thiang hi tuihsun ni ah hi na fanu te na hnenah kan hlan, an innsungsang na hnenah kan hlan. Ziangdang rinsan ding kan nei lo. Rundamtu Jesuh Khrih hmin in na kut sungah kan ap, kan Pa, kan Pathian. Amen. de, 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 na ti nawn lo ding maw? Nunu, papa in himi kha an lak ding i, himi an lak ding i. July thla ni 3 ni suahcam a neitu Rachel Thiang ihsin thokin tuisun ni ah na hmaika lungawi thu simtu a nu a pa, pipu, unau sungkhat le kohhran ti zapi te hnenah cem thei lomi kan Pa Pathian ih duhdawtnak, Fapa Jesuh Khrih zaangfah thinpemnak le Thlarau Thianghlim pawlkom lamhruainak cu atu le kumkhua cat lo in hmun camcin hram seh. Amen. My house. Yo! No, and she's a baby. 1 year old baby. Hey, now what you doing? Hey, lang, lang. Hello, yo. Lar deuh, bola wan sai deh. Oh, what? Here they. Memo. Memo. What are they? Here they. What do you want? Hey, mi ban ni ka pena dei dei mon. Hey. Na ha pol an nga the si. Mi na ha pol nga the roi. A le si. Na na ka na ko. Ai. Mo ho. Na nu ni toi ni ma kan lo ei kan. Kan ni mam mam kan lo. Okay? Crab stick lo. Ka duh lo, si lo. Khop ol tuk ka pai lo. Crab stick lo ka tam na ka roi tu mo ka ka thei lo. Min tu la kha. Ka mun na ka mu fe ka man se. Oh.